Argentina kindly requested to come to the field at C30. Team leader Argentina kindly requested to come to the finish line at C30.